Doctor Tuliram Ronghang, Doctor Tuliram Ronghang, BJP, BJP, Team Karbi Anglong, Team Korkanthi, Team Korkanthi, Bharat Mata Ki, Bharat Mata Ki, BJP. Assam a Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma ta pachini nangji. Tangte kadokave ilitum cheram senang de ho. Bharat Mata Ki! Bharat Mata Ki! BJP! BJP! Team Karbi Anglong! Team Karbi Anglong! Choi po. Tike non pen betai 13 lo. Kong 13 lo dak ladak kedeng karcho. Congress a team ke nangjoin un laplo, APHLC a team ta nangjoin un laplo. Aphrang ke dak ke constituency committee a president Rongkat Killing lo, lahai atum nangdun laplo. Dak pini achili chala do atum ta pini ko herek pon thulo do tahai la. Lasi pini abang ke APHLC lapen Congress atum aphan kedeng pon. Miri Milikpi akehaipi alangli ke aphrang APHLC along penan kachupiduk dun abangphu lo. Dak alangli lam ta nangtum ta arjudun longlo, alangli ta hokpet pen Hemprek kehang ba hokpet APHLC atum keklem kedam mesen mon pu chini pensi alang ke kedunlo seta alangli munthi dunlo, parsik dunlo, lapen ke langdun bomlo je APHLC ke rat aphan kachongthui a political party ason kachesengsi matmat pusi mo alangli chethanlo. Kachobai alam angse mo alangli methang ta lam jai ponlo. Lasi lason dak dak si along tin tame nangtum theklongji je APHLC Congress pen che-osi BJP a party along mate Team Karbi Anglong along nangchepok. Pini dak bang 200 aphai dak ke ko APHLC pen Congress kom bomlo, nangtum ta chinilo ke. Dah. Sir, sir. Oh, sir. Dok.